Bình tĩnh, bình tĩnh, bình tĩnh. Bình tĩnh vào đi. Bình tĩnh. Bình tĩnh. Bình tĩnh. Xob yuav, xob yuav twm hlo mas. Cov nyuag ua nyuag xob yuav hlo. Txav deb tsuav kom txhob liaj nram hav khaub. Nws nyiam mus qhov twg mus. Koj sim yog mus hnia na koj me ntsis tiag. Li zaum peb tes tus luj tshu mas. Kav nram ko puas kaub? Sab cai nram ko. Nrau ob teg no. Mas tej kav. Mẹ nó cũng lâu nhỉ. Lâu thì con non nó sợ đấy. Đấy, lâu một phát hai phát. Tag kis, tag kis, tag kis, cov nyuag ntau, cov nyuag ntau nyuag. Yog, yog. Sab txhob ko tus, sab txhob ko tus, cov ko tus. Txav pem no, txav pem no, txav pem no. Txav deb. Pem no. Txav no, txav no, txav no. Tus mo kuj txhua ntshai, tus mo yog ntshai mas tus mo txwv. Tus mo mas ntshai tiv li los tus mo. Nrau puab tom mom toob os. Tag kis tom ko. Tag kis tom ko. No li os. Ya ob peb teg tus mo me ntshai ya. Nram koj dav los tsis dav os? Dav, dav mas lawv qab na. Tab zoo ko tau twg? Ko tau twg? Kuv tuaj tus niag swb xwb. Ho mus, ho mus ces tso mus ntej. Tsis mus npuj pob zeb tim ko. Leej kuaj dhau lawm tos ib plag nto tas tas mam kuaj. Muaj tauv hlo mas. Twb tag 10% tsoj lawm. Mej xab moog cas ob tug twv ob tug moog ob tug mas ntawm ko. Kiểu gì tug lub taag no kiểu gì twb feem ntau ko xwb los. Kiểu gì ib tug swb twb muaj xob maj moog ob tug ntau li no. Tus no yus tsis muaj tsheb moog. Qaib saib tus mov sim no tus chaw mov chaw pem no rov qab ncig lug. Tsis tuaj twg li. Nrab ko tsis tau paub kev, tsis tau paub kev mus nws mus rau taub ua ntej nrad mas nws pem npuj quav quav tsis xav mus. Xav mus ib ke mus ib ke ntshai npuj quav quav. Mam me tub, mam me tub, mam me tub. Ua cas nyuj ib tsaug me ib tsaug li. Tsis nrau, lub tsheb mas yuam kev. Cov yuam kev uas yom. Muaj cov yuam kev tiag, cov yuam kev. Yog. Đánh cái này thì mệt rồi. Con to chạy rồi. Dạy bé không được đâu anh Công ơi. Kav tiag, kav tiag, kav tiag. Đừng kéo, không được đâu.